son de même. Ah, ben non, il est trop cool. Hey, c'est moi le king du bateau un matin. C'est pas que je vais à bout de... C'est le premier dans le bateau. Il est 10 heures. Après 2 heures de poisson à Pauline. Il y a deux Samsung dans le tabarnak. L'autre est dans le fond de la gueule. Pour moi, il vivra pas fort, mais comme l'autre. L'autre est direct dans le fond. Speed. Hein? Non, ça sent bien. Je sais pas c'est quoi. Ah non, c'est un brochet. C'est un piston. Ah oui, tu passes un bord. Ah oui, c'est pour ça qu'il... Ah, il est pogné à dessous. Ouais, il est pogné en dessous. C'est pour ça. Ça a mordu, moi aussi, en même temps que toi. J'en avais un test, c'est gros. Hein? Une galette. Oh, c'est comme de pêcher ici de ça. Ah oui, on fait et tabarnak. Pauline, elle a attrapé un beau poisson. Oh, tu m'as donc oh, si le moteur, il va. C'était un beau poisson, ça. Ah, je sais tout aider. Il reste plus grand chose à la ligne. Il reste peu, il est vite. Je rejette la ligne, il prend les deux. Ah, si. Ouais, pour moi, on a mis ça là. Oui, oui, il est midi. Fait que... On a mis ça là au bord. Ah, ben on a pogné un brochet, des galettes de fond, des pieds de moteur. Ah, comment ça marche? Ah, ça, c'est une belle pêche. Ça. On va monter la chaîne à poisson. Bon, ben, Wow, quelle belle pêche! je vais tout écraser, yes. Rien, c'est la première fois que ça nous arrive. Hein? Le mien, c'est le plus beau. Ben, c'est vraiment aujourd'hui le baiser le cul de la vieille. Là. Comment? Baiser le cul de la vieille. Ah, En matin de jour. dégueulasse. Voyons. Hein, c'est dur les petits vieux. Hein? Oh, c'est mon oncle Danny. C'est dur les petits vieux. Hop. Ah, barnac. Oh, Oh, 300 points. Oh! 3, Attention, Félix, là. 300. Hop, ça. Ça. Elle a eu 100.
Colle bien le poteau là, puis tu vas embarquer l'autre bord. C'est Sylvain qui a été. C'est un extra sauce. Il vient me dire comment écrire. Ah ouais, c'est quand même, on va plus de On va pas parler. ta petite place. Ça en place pour On va écrire sans sauce. Il aime ça, du spaghetti. Allez, on va venir. OK. Bonne fête. Un petit peu. Ah, tu l'as pris. Ah, ben, il reprend. Il repère, hein? Ah oui, il a pris une fille. OK. Bonne fête, Gaétan. Bonne fête, Gaétan. Merci. Bonne fête, bonne fête. Bonne fête, Gaétan. Merci beaucoup. Deux Merci, ans. merci. Bonne fête, Gaëtan. Bonne fête, Gaétan. Merci. Bonne fête, des Gaétan. Un gâteau beurré de gâteau, je sais même pas comment ça va manger. Y a-tu de la joie? Pas chier, mange la merde, quand ils ont tabarnak. Ah, c'est que c'est le fun. Mon frère il a décidé de donner un cours 101 pour les petites madames qui sont pas capables de changer un pneu. T'es donc bien gentil. Voici comment faire. On crisse le jack en dessous. Madame, avez-vous compris les petites madames? Un jack, ça va en dessous. Les petites madames, on dessert les notes. On dessert pas, on les enlève. On enlève les notes. On dessert avant de jacker. Faut bouger le moins possible une fois qu'on est jacké. Parce qu'un char, ça peut tomber. Mais c'est plus facile de montrer ses boules sur le bord du chemin, puis Tu veux que je C'est- vous montre les boules? c'est sûr qu'il y a un gars qui va arrêter pour changer le pneu. C'est peut-être une fille. Mais ici, quand même, tu te montrais la grille. Oups! Il y a des enfants. La graine. À quoi? La graine. Miel, En quoi? miel, en étoile. En étoile? Miel, pas miel. Miel, pas miel. OK. Miel. Donc, on fait l'étoile. Les petites madames qui font les étoiles, là, on va être habitués. On monte nos boules, puis on fait les étoiles. C'est ça. On fait l'étoile. Oups! J'avais pas vu qu'il y avait Félix à côté. Hein? Madame à la maison, là, avant de repartir, on n'oublie pas de déjacker, là. Parce que si vous repartez jacker, ça va faire boum. Ah!